Үтігін болуыны тұқтаулы әстәйтшілер бет әттетім Чағығар Сәргәк Кәпсеті үйлетін сағалыр. Бүгін 6-ні 10-ұз күні Бенегенник студияға режиссердар Мария Новгородова, Михаил Эферстов, микрофонға редактордар Иван Тарасов, әрелерілік онына Эдуард Турдых. Дәрі, Эдуард, бүгін 6-ні 10-ұз күні 2-тіңші сүйбе 2 сыл, сүйбе 1-і сүйеға үттен олар сағажана болауыд. Jak jsi tam, to bylo i když jsem chtěl i když jsem díle vypolach pod na, bo Jisus Kristus trávil kyni ten, an dojdu silen agar, on tam byla ona atin omuktar, atin dojdular, i když jsem chalan dár dach byl dřív. Proto ilan kurar byla kana pravoslavná slavianská chalan dárka, tangara orto dojdu na aibut kyni ten agar vypolach kana byl hette tenhle běsíš otutus silavit. Hepti. Ondan bu lana kodugu kere yeni lan kurar evi bu lakana. Tıhıncı tosyus toğun hette sıllaka sılların sanattan ağır bu buddur. Ondan 111 sılının ağırları evi. Bu lana kemir sentir evi günüden. Bu lana tıhıncı tosyus 12 hılaka kendine kün sürün kör bit. Ol ondan lana hılların ağırlar. Ondan Japonya'nı bit bitim iki kalın daha dahtı. Grigoryanskaya'nın oradılar. Ona ulanı imperatorlara bulağı litigar ılpıt günüden. Отут төддүс сылга олор олор эбит. Улата хаң император келен келлер эре хыллар хаңаттан агыллар эбит. Нене хүддәбе жибе беготе бар, билден турар. Ие дойду хүддә улохан, әлбәк нороттартан турар, әлбәк климата, үйдәне итегәлле атын, үгестер атыттар. Нене булана же үксе күн каландарынын, ый каландарынын, күннәх ый каландарын жөрәләннәр. Оны та анын сылга 301-тан 306-ын ағыз күнге қонуққа тие сыл ағылыр. Қолыры 306-ын ағыз қонуқтақ болағына дәрескі қалындар, бұл үй қалындары әбіт әпте. Аны үйдара болағына 12-тен 13-ке дейлі. Аны болағына деп бүгін бүйеға маңы студия бұтығар. Күні жылы сақалы анары ден кәпсетивінің сағалы бұт. Студияға олыңқа театрын үскустуы дене лектора Виктор Павлович Стручков ұл жеттір. Дулаға жуал. Үтегінден. Беге ағазы пергілілі бет. Телепендер бет 32-00-616, 32-11-616. WhatsApp нөмірі плюс-сетті 211-2-32-00-616. Жәрі, Виктор Павлович, чуға тұқын микрофонғын. Жәрі, көне тұғаттыр ол күдік беге бағар білген хақы ұғылығыр, жетігер, маңнық, үдді өчігер, ұй-ұйындегі күннігі дейін қалындар айына тұрар болынсы. Меға жебі бар, бұл дұлығы жуғал, бәті бұл 2-тіңші сүйбекке сыллаққа тағар бұл қалындары болыр. Олата жа бұл күні жылы сақалы анар бұты ұраттан маңын жарғырар. Қағаңыттан жа маңнық интерес кел бітей, қағаңыттан еқі маңнық ұйыты барый, онына қағаңыттан жа осынан жарғырағаны. Hep çünkü gün bulaktan istedikler, günde dağıttılar. Çakalara uyutuk yüzge hene diyen, türü yöte diyen manlık buldu. Kullar ite en eddikas ettim batta, o mugaya uğratı tuttuğundan kalanlar dağıttı diyen. Günü cılı anaran köler maygıl ahtı diyen, uğratı lahtı diyen. Dolu hep tolaca daka, günü cılı anarı attarını itibarıdayan tulağın tular elge gittin. Bu hatta net daka ayılga gittin, biller ulakın tutuluk dağı. Әпті. Отша туғар құлбыра бі хейбі хақалар оларар сүйт біт, әйгі біт. Ола қатын, ита Жапониятан да болуын, ита ол Ирантан, Ирактан, Европаттан әңінде болуын. Әпті. Оны бі хейбі көзі біт отын тұғынан ұйдаран, тұғынан хилдеттен оларан тиян кәл бүттір әдден ұйытық бастан кия қатықса келер. Аны туран білгенше бі хейті Григорианска қалындарына Тоғара күлін тұтар бұтығар бие біттір әбәт, мұсустар үй бұтығар, мұс бұтысты бағат, үйомайығар балық үйе бағат бақты. Аны та, оған еті күлдігі аттамырын олар ұбыт, аны ұланы күз күхін ұттоты, үйті хақа кейтігер қайдақтағаны хөпті бәс бәт. Күз күхін ұттотығар, жаңа жылы көрсе бейт, ұрынды бұтығыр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 ғ
были эхэмингин уйгырагарада уйтол бот уйкэлтэй бет индикман нактен оногорох канада битин дикапсанын данхалып кэдэнтэн бе бодобун уланутан улаатан барамын да итэне хатагара керекси болабар онна
Питерютна мол бута таим табы дженованя барт кыдах сүйөтөн токра хылга. Тек ни ул халланы нар кырыр. Бун аны бидде эме диктир гадди бер гаркин тан токаластан бухадда кайту гыт. Хэпте тоям бу халланы көрөгүнүт. Ит туукту халагыт. Унун тикини дачы дулу пати баран дер бита. Эме да кыйылыны куддук очолугу мен дер. Улуну куддук, улуну мы куддук. Бунукен мо белем каландар бар мен тоолан. Ан халланы инан аны кэддик бунит. Окен амро огурда кемя бир туук бар булат майк. Холора илли гатар бака юен тагыстагына уйка качып тааге марлат. Аны кэддик хутан халат. Чи ол кистел болбатак. О, очта ого үксели деген таксар болар. Бул обада кабитетин. Я онтон келин оннете бемдеребине веронна аны бебини мактылыгы дүйрөппөт ким старыгын балы баныбыз балтта ген барды кини би дагонага сыллахка хайылык калоран хүддагы шүдүнү баарбыта онто келин эме би хедеребине бит утук кыжага бу педагогика ветеране ке нагабын балы палыс манчары ген хүддамынтыр ке барды ол кинеттен мен тако алыс бутум үстүн ойнон ден барды ки ожаннак ке согоннон ден барды кинеттен ите анан мен аны италахан ите итинне төрөт бол бута билер ите тогон сыллар аларга национальный концепция ден муну чолор учут ал булар атчы концепция ден дабалыскан кирбите бе бары биле хакалы үйрөтөрөйгага умсуян туран кирбеппит онна жабо хака хаддак улугун жаханан олорон келбитей орно оннук ул улуг улугун беме сөрөсөпкө табак тааниме инни битекке барга гон хадда кырыңнак бүт ден токто хидда жулур жулур каналагыт ул ен төрөтө бүгөлөр бүт билилерин көрүлөрүн үйрөтү интерьерге ахен онну жулуу бар ул төрөтө бүт ону акка өссө бит төрөтүнөн он өссө керелен тиңетен берер төрөтүнөн бул бут окулуура бу 79 жылдарга бе улуу кеби төксөкүлөй лөксөй Алексей Склосовский научный труд деген кинеге таксыпта уанна хидда ошо далачу хурулла хиллер кулуура токчан хурул кине уанна ке ыйдары кетер кине бастан биттен ыла бир саңата икки саңата үч саңата ден агаллары уун үгер дири онтон 13 чыгылаттан ата эбите үй отчугуй туулута ден онтон антак барани хер субурчу бугурдукча онтон дө улахан туулута кыхыл киета боён борута күбеки күйөнөрүтө эңин жан онтон эче үй катан көрө эте үй үй кылланын кунуттарына агам онтон каллан үйүн сүйбө үс күнүттөн алтер кете биесер кете түөтер кете үшер кете иккер кете уна сүйбаксы бараныта ден эп онтон ал кыр ярбыдат кылгас былыргы саха үйүн конугун каллан ыя баранытынан агарабыт онун ыя сүйбө осконуктак төгүрүк сыла уун үсүйдагабыт от ыя иккилер ден эппит бу арылы чорулал хепти бу киге онача буну сыйдага битту дикте бит ана уй бутүт багыстыр огонукта бит бу отчатугар хака уй бу хаҗам бар ди каллаңга көстүбө күннәре уй көстүбө аннук жотчатугар хайдак болып бит ген бу уй буын уйга кидер бетте жону жөндөгөнөн онтон туран аны бу дивинчи спанс макара вот бу философ учёный ки ман билек атым бу комурунун гөрөм я бар манна кине эн чиңетер уанна чиңетен берер уанна жахакаларга бебегелер бүтүгер ууну үсүй баар этеген колура токчу народный мудрос предусмотрела введение в действие 13 месяца эпти ол онан итүгүдү хиддашты чиңетен бетти ону сө хитери керехлен берер бу Анатолий Игнатьевич Гоголя, истоки мифологии, традиционный календарь, якутоп, тем бо, и катанчик, лах, так сказать, улетигар, книга тигарим, я ванна, да, еще так, лопатчо, горуллайлер, так, рех, да, не, эх, нат. Все. Я ванна, кинетер. У старину 13-й дополнительный месяц назывался Тиргауя. Он есть. Тиргая ден кевисте. Жана ону хитере үшөй байтык камбатчы керехлен бу хахам
Күн қамытын күтті өйергейден алтығыннары бар әтті. Ол атауланы өй, онына күн қамытын кәлімдік ағы, жөрелән ағы бар, ақалар көтті. Аңырдас күн өттін әрі ақтығына кәлтті әдден, өйеттін ақтығына мәк кәлтті әдден. Оны татын ұмықтартын ға кәлтті әдді бар алар әдден. Едені үддағы жүрдікке ұлынар кіне, наға жүрдік Былығы полицияны айтар, әме өрәп біттәрі біт қолуыра бұқы жоқып. Бұ жаңы ғылан тұғынша, ағылшын жалтуан әтті ғылаға жаңы ғылға ғалбекке. Оны кен әме үтті әшіндік құрияр, өй солтатын, өй ағығытын, өй кәмен, өй түгін төгімақтарын сәпті. Оны маңына кен әтер қолуыра. Бұқсы... Үйі ғолталығыларын қолы бұраманнық дейді. Әжелге үрін төгірік туылу тұғар бұқырды күші түкір сүйек болуң дейін. Әпте, иные мужчины просто при полнолуние выходят и кланятся месяцу дейін. Үй толуда. Үй толуған, үгірелдер дейін. Үй итағала барын, үй кетағал барын, үйттен көтжі барын. Оны үйтіне анам өтікі бетіл бұт. Тұғырдағыны тұлбұт таманығырда иңен сілдер білігінді тұтты бұд. Күн бол, ұй бол, абыра көмелесіденіп де. Үйте, әме тәйілдер, аны тұран, ұй бойырын, қайырын, күні ұйан кәрден берерін, үйте ұй түрмәктерін қатан таван туғаннаққа, бұл ұлыққа жаққа қатан табатық олыр ұлыққа хөптәғін, бейі тұлбұты ме тәйіл. Бүйренде білінді ұйден, ұқазатын, ұқазвайдын бұл, депті, ұйын бері әлілер. Оны ән ұйы ағығықта аққын де түйімектерінен, оны бұтыл ұспек әліне әжеді бар. Ұйы ағы, ұйы ағы дейін етек әлілер, ұйы ағы дейін. Отшығына ұй кейіқі ұйы ағы берір. Бұл олар ұқта ақ түйімектер, бұл бір ұйы ұстата. Үйен берер. Үйен берер. Сәбдер, бүйті палыш, бүйеге қылғыз тоқтылғы баран әрі білген, әп? Жәргінде стәтшілер ұқыды бүйеге күні жылы сақалы анары тұла капсетті олар обуд. Дулыға жоғал бүйе студиябыты жыттыр. 32-16-16-32-11-16-16 нөмәдерге қалетті үміяқтығы әриен кереген сәбден қылғыз тоқтылғы бадуд. Сергей Капсетини користе олорогот бигу студия утерил дитир олонко театрын истустой видение лектора Виктор Павлович Трушков дулго жухал дирокуд блыр сахалар биге бигелер бит 13 ыйдактар этеген этер диктаны манна албох улелери биге диктатлар Анатолий Игнатьевич Гоголев Серашевская Эксюкуляй Ходякова Дара билеген Серашевская ястылар Телефоннар бұта ғана тыққа бейгі ағасы бейір бітігер әриен келін, үйтігітін берін, ғанағатын әтін, 32-006-16, 32-11-6-16, онына WhatsApp-ын өмірі, плюс әтті, 211-2-32-006-16. Дәрі? Дәрі, онын қосшаны Сирашевскі бұй екі ұтыден кінеге тігізім. Дәші дүкманы арылықшы құру ерді. Свадьбы следует играть только с новорождением, нового месяца. Он гал гыр яркос көтінен ғыл тоқылы ғылағата ұлғыр ойық кәпсеті, жақтар кәпсеті баддағына, әпте күз кәпсеті баддағына, ұй кәлтті етігер бараны етігер тиян кәлдіқтіна күсағата аңтын күйдан етір. Бұд уақыт сері уақыт жаң ұтуй. Ұй бараны етігер, бұ кәлтті етігер. Өссі ойақ қапшаты кәлбі болы-болығыт дейін. Олеген өз көтіні рақтан қамтынамет айыннан кәлдіқтіріне, ұйы кәлті етіге баранын етіге түбәхен қалдықтіріне, жуғастағы ласқыды, тоғы көді олар ұйыларға оны жуғақ болуын, олар оны кәтәлілер, үйінер. Ол үйімітін кәдінен жәтшейінде күйіз қапшатылар. Өчелі әдетті ұшоттан айыннықтырына да бетті.
Тогда когда мы были, мы эркимети, где остров бутугар бар календарь дах по кинер кочалого хуа он идунет, где это энде пахабилеллерете, варфина вот там. Олку духолу рован на ксенофон тапка бар, мне бу то не нер. А ну бу эркис была на ман на нахашу тугеми хуру яркулу бра. Туахтин халлан юрагадиан бар это дене. Халлан. Он эти мне тут бутаман нагар бар. Дальше это лайлер. Халлан. Он у меня нагар югабичек. Курдук, хэптия, улынавит. Эйча халлан кейтэ. Халлан кастыйлар. Халлан кастыйлар. Халлан кастыйлар. Халлан дайбыр кейтэн болар. Дегер отты бу халланы кэтэн көрю юрэ габылла. Оны сэхэр кейкэпси хатырын биле устук юрэк билдан турар. Оны ылбычаге ылынмаққа истата ылына хатамыр. Эйча халланы тойыр. Апси яр. Эй халлан кастан. Битек кадир биле. Оны онтон аны биле генем я. Оны мана кейхэдда бәті кепсиріп сиркейхіне қол ұрайды қаллаға кейті дженеме. Виктор Павлович бейға істәтші бетер ер. Дәрі істе қай. Алло. Алло, үйте күннен. Үйте күннен. Қағала тұлы ұтсын Валерий Ван істеймін. Валерий Ван істеймін. Дарава. Дарава. Мен бұл үйгі аңарыны, бұл ұлақан сұрай науқа бар дейбін. Ол учудасыз да бұл бі аңары бітер, астрология дейін. То, кстати, гороскоп, астрология, баратати ыйттан, күнттан тутулуктах иди бартер, кейни ыйгэллер, баратын ыйар, баратын көрттөрі, оны хайдах тияны гэлэйдя, оны итар гэдам, астрология, то, кстати, астрология дэн сэ, сайдывыд бүргэн оқы бол, оны бұл шақаларға хайдай бейх, бұл астрология, бұл гороскоп, гороскопы жон бару күйтэллер, күлі бэ, мутуй бакка, ахабакка шевекка гороскоп күйтэн тақ, оны Жатан астрологиядан гороскоптаган аттан умугайы бар деген хепте. Онтайты гороскоп тен хулустар белоктарынан хиддетті бұла. Хүрінден чықылы бұра бұ кирегарианска каландарынан білеген хиддеттен олырар жомболар бұ бұхитынан. Ете хулус белоктарын, хулустар белоктарын кітта. Белоктарыгар инне жексаран, инне чугахатан, оны дүрелән. Жол ите белоктары күтті қайдақ алтығына асыта. Денінен ите гороскоп жан тақсан келдер әпті. Отын хөп бәлерін құлы олықтырғыр хөпті бәхәр ите гороскоптара, ите анарылыра. Оны мен тұқты жан хіл бәппін дағаны, онына хүддән мұндыр тол көй бұйтынан ұлынам. Онта бейге өбігілер біт ол ите хулус бөліғі, бұ хулус бөліғі жан әлбәғір арбатады. Білдерің құды хақаға ағая хулус бөліғі, ите үргәл, араңас сұлуыз, тоңыз араңас сұлуға, еңін дендер балыр. Онына че ол атыттады бұ қаққай хулусыңын ден, тағана оны олықтығын хуалады. Оғыз сұлус деп білейді, телес сұлусыңын ден, оғыз сұлусыңын ден, аға білбәтті тағыды. Орай сұлус дағы да, чолбонлар дағы бұлды. Олын оны мие қылы бұра, ұйдарғы бар білден тұрар, үтігі дәдірін кәпсе әм бұл. Чуынын тұн, оны түрі түрімін бұл аға ресурсный проект гентер ден кин ден культура министерства тенгенен донского Михайлович халаячылак тарта үлелән үлелебтем он үлеле олорунун курсан нарденер баалар да кула иделәрин үддәтләр генә иделәр дә ул киннәргә беседә лекция агырытым аны киннәргә бу пособие бу нучалы тылынан бу астрологи метеорологическое знание народа саха формирования социокультурного пространства ден үлене брошюра тартар бутым бу нурота имела дзетигнен ата милле тұрып халаячым михаил халыш улахны бүлүнен хөп жа онан қолы бұра онтан хиддеттен оннатан жа бу ита уйнык ден халандар же қатып билинге тылына на бутын ме өбүгүлөр бүт ита арастан аттан ара бүтөп қолы бұра жыл жытта денер ахарык денер кем нит денер бүтөп жа уйнык денер күн нит тагын денер бүт көбүктө бал бийге истеч бүтөр идде алло күйтен олор алло ите күнүнө дараба Әпері ұтача ұғылаттар бұт әбілар өмі әрәр әрілік. Янадалақ қағаны қағадын дәппет кейіне әпірге тағардығы, бейіктер павылығы. Анығы үйе айылқатындан дағаны өмі бараттынан олар еді жеханығы. Я бейіктер павылығы, әпеттәрі, қаманнық.
Я бо кюннерге холобор кыстык кене ва урукы каландарына. Мені бомлағына бо салбаран дога тускул бөлекерін көрдок. Дехен өлөрөрбет олок койутур туруптан. Ханада жилга өлөрөр туруптан дагат. Эти бире, икие бомлағына ямастар бы уабатылар. Я бо качоготын түхербекке турар. Я хайда жыл келе айде. Вонна бүкіндерге вонлағына таты көрдіқ баяға қалан ұғытығар барды. Инен кетен көріғында. Мен сахыран баран инниктерін тірігерген әрбет. Әнін тірігергенін келді. Тот ен әп кеттіген мақтал. Әпетін де мақтал ұйытығын. Сонатын құры екіл ғаспылуға тодетіға. Итинне ите эддепитим курдук ите жыл жыттар жанана иделяхтын баалары бит онун менен мехри бутум оно бу новука көрүүтүгөр онна хакалар көрүүтүгөр катта инне мүхүлгелер деннер баалар эбит ол жыл жыттар колу урам биле көрүүлөрүнөн ол хака жыл жыттын көрүүтө туак жана деп кулубура куран жыллар келеллер ден хепти вот куран жыллар ден бу төрдөн хылттан итагас бол батал туун сылттан элбак бол батты оттотунан чи бүйөн сыл болду хепти аны угут жыллар келеллер ден угут сыллар ол угут сыллар бүтэ ме төрдөнтан итагас алтуун хылттан элбак бол баттат эми оттотунан бүйөн же бу мүлкөлөр бебелерин хул бүс сайлалат. Итине нука катта келелирип септе. Нука. Аха, оно нука гытынан туакчен. Бир учона икене буман наварты бла. Туакчен отут бести гылынан жанакпыт, онтон үгүстере бүйөн гылынан жан. Отчатыгар хака жыл жыттарын көрүүтө, эте чөрдөн тон алтын эти кардынылла ка бүйөн сылдыка жеңе от 40 ка хин хөптү бәри биткен. Олар. Оно өссөмен ики тыгынча бесыллака бу хиспапуллак буна уалдан курбуага кында коп кондратьевтен кыджагас анарытын булан мен акпытым сөп олун нокине туакт дебит эс ики тынча алталлах акпыт деп онокине туакт ден урып бит деп бит тон бу же угут жыл келле ики тынча бес сылтан төрдөн сыллах онун мөлкө келле онун мен агамры эчи уунун ики тынча чөрдөн бес сылга жери бу элиине апык бутун устубакка иллер мына аллах бутту жакырды кепти окине мыранты келинити үлелериң нараган ини хылыктаанлары көрөн истен ыйталаан токоолаан бардакка итинди күйүлгелер баарлары бит хопчу отчотугар отчотугар чакчы даганы бу билигин бийиги туакка барыпбыт угут кемге олорбут угут кемге олин угут каарбут элбек олин угут болла долаты былытыры булар булла хепчи отчотугар бу кыымыт коюутаан келер булла саасбыт эддалир болла хепчи ону ити итинде токи жүкмөк көр суок Виктор Павлович, мы бы хотели тогда Алексей Иванович Божедонова сердит такая сентрота, бидой дулаган. Кине этер, холовура бу бойлгы сылга бүлү бөлөктөргө дах улах хардах сыл болла, артах курут эти улустарга дүстеди, эле негерге курант. Эти ола эхил төттүрү болуп ага дир. Ола та эле негерге ардактах бүлү бөлөккө куран болуп ага дир. Ол курдук эми бу жаңы өттүн, бу кийин улустар өттүлөргө эмне атаста халдар дейт. Эти хеп кетер да. Эти хеп кетер. Тогоде так айтыны эми ол жыл жыттар көрүүлөрдөн туакчын ба. Жыл илинтен арка хыгар ет. Илинтен. Хеп онтон ине наука меда кастыр бит. Хеп уну булана маннык же колор сир шарынын хыбет тилин бет арка. Хеп те фанан кине буялана бу үрүтөттү балын өттү. Хеп те экватордак бу. Оно халгы наманды келеди, оно ука баярыз. Хэпте бұлдук. Ола ата илинтен арқа барар, онтан экватортан аллар айттан арқа аттан илин барады. Хэпте қамсағына. Отчатуғар, эмия сөп күрдік. Мен бе әмжаңы кейтабын.
Мен хылай көтүп бака отойын отто туттан атыр жагайым бүтүтүп атыр дойту бар хайлык партиян өрүү бүхлар кана хайлыгын хеп жо онно радиобун колбанолорун ийгине херкактыг истебин эмне сеңерен оннотон өрүү истебин колура бийка ол жаңыга угут боллагына эсе бий аны өйүн дип өйүн жылдар боллактана бу кийин улустарга өксө жайман огон жоттор радиайман ана Я Куран болла, а ну стадиям вот это. Была на радио, мне кинул стадиям я иман алла. Я убого болла, юрек пока халан ната, бегать тут тут. Куран. Я бегаю, если что, когда генера. Ага, сэп. Когда ты у меня костях был? А, если не что, были бастыки так и так что это хитрый, это хороший берег. Ага, сэп, вот что ты на Маннык тиягат талахавын тибастыка үй тачыга. Кулубра үйбыт этен найыл кабутулар итгар хүддактык қазид дек қабы жаяр. Абыдылы жаяр. Улахан жайыла қапты. Кулубра бәғаға үйбыт толла. Полнолу нейтен. Оны сөй үй толу тұт, үй толуна дейлер, тәргені дейл, тәбені дейлер. Білгім бейге, кәсетеветен ағайық мүлітінен салғық бұд, бейгеннен бейірге болуң, отырекке 00616, отырекке 11616. Тәтем Саха Радио тігар Сергей Капсети үлетен салғыр бүгін алтынне онус күне бенеденнег беге студия тігар Олонқа театрын искусство ведения лектора Виктор Павлович Стручков дулаға жуғал кілін үлдетті оларар күні жылы сақалы ана ары туынан кепсетевет 32-00-616 32-11-616 беге студия тілпенне беге стәчев күттігар. Алло. Алло, Стевит. Здраво, Друн. Здраво. Абу Хракетей Малыш Кревин. Бикте Павлович, өздәкі источниктерің дағаны ұлхаммыры бәдевет. Әкесін ұбатып күрдік. Гергіш Динович Петров әгіз күрдік. Анатолий Гызанович Павлов күрдік. Гоголеп күрдік. Оны Кулаковский күрдік источниктер дәкені тұқ кетімек күрін күрей. Ato bazen yönetmek gibi oldu hani. Ben bunu üyetekim manlık. Ya sakam şeyimi bir ya sakamıt da sakamıt için ya hakavi öyle iyi bilmek ki güven takka takka mekkü evit. Ortun bu ortun ödüyor kalbik ki tönlere. Tönlere analbıp oldu. Onu vurlarına ya bir de sakam şeyimi bir kere vurlarına sakalı atarıldı bütün biz bettin. Крещенский вышел на 3 күн, манна 9-е, 9-е, 9 күнін ұлабыт, 4-е күнін ұлабыт, 4-е күнін ұлабыт, 1 сылын ұлабыт, 3 сылын ұлабыт. Еще сақала көндеке, хорок қағылыр, ары кенер бағаттан дәрі, еңше ешке ген-ген. Сәп, өдөтір. Оны арызылыр ене болды. Тоқтақ бұл оқтағы деп бола, абығышай күрдік кейіні қарайырға. Оны тұрымет бұлыңғы етен түйінің қалылар бұттыры барды. Екес түліпен ұлам бейе қайын? Екесім. Үті өкінінен. Үті өкінінен. Ойбан тұрым таяп. Санағыбыз демеді. Бастықытынан. Учуанайдар ден құлары тағаттатылабы жанныргір құлығыра себілдіңгі біреймеғі İstillerin kim de bilbesetti. Ol üyten kurduk etinde kim de nadi bakurduk hatta. İle baştaki de kinen. Arasiye karşı şu bebeğe sonuk var hatta. Barı atın nasional stadyonunda kolu bu sakın hegeri bir mi o çobar bollağını bir kolu buraya tebitti. Sakalar bıt. Ne diye bit. Ontu kumbaların uykının dakastan kurduk türüne sakal diyen tılın türüt türüt tonuk sığın tılın suha bis hatta. O çotukur bir hece bu Календар бұтын, итон тұқпытын, маттық бұтын, қантан ұлан мұдеті бейхер ұлан мұтын деп, қаллантын ұлан дұу, иті қаннырыр кемірі көкшуға сұстан дұу, әтет бет, ол оны болу сөтті әді, болар әтті. Ол емін маңның әттені келдіремін, үші үнен. Төріт, бейхер сақалар бұт жер болылақ бұтына, сақатылақ ұзай сүвендай тұлынан білімметтері 30 сыл болды, 33 сыл болды, деп, ел түмен білінен тұрыр. Бейет оғынды олы ұрамыт, еменне сақабыт дегені, Тоғы үлелі әбекіл батчаңынды келді біт,
онен именете ахтыр жондор гунаттан туранган тот турусу бакыны иде бухатчы жонкошу верженерай нигет алып тапытна кенен аскерлери чатабы хайда болоктор эсеби анан хайдай сев жере жере ча бастыкы бастыкы таалы ийтик ка хоруйдум хапче жылжыт каландар жакча билинге тол хапче итегали толор илдайлар ите тон элбакты күгүстүк суриялар дагыны онна өйдөнөт дагыны тоже така кандык багарар норотту умукту атыны муңгу баһлаатыгына баһылыгын өссө таластагына онна бейтин куддук оңорун оңорорго жулустагына ол умукка кини бейтин итегален каландарын урут соңнукта ол куддук бияка тунучо умуга бияка бейлерин каландардын оңнооннор бийбилигин онон олоробут мэлжак болбатак нюколун жийбит Сар көстөкүн жийбит, бөтөрүп жийбит, ылдын жийбит, депчи. Ол брокопа яп деп митре яп жийбит, ас бокуроп деген окуддук олоробут. Унун ити итекел хоңнонуда. Уну отчотугар болганы ити бийлеттинен каландарынан итекел хоңнотокко атын умук итегелин ылыннака бийит төрүт итегел бүтүн күлүк кетебит. Ол күлүктө тере аан аны бебит сер бүтүн туумутун улук бут жагы улук бутун жагы бутун төрөт умнабыт онтон теян барабыт уна сер каллааны кадыр мунар келең якбыт тыл бутун да умнан барабыт үгес бүтүн да умнан барабыт өй бүт санабыт барыт ол бийни багылабыт умук өйүнөн танаатынан устан киден бар отчотугар бийги хүтөн калдык бутун сөп Онук бар оттон орто туруу баран дойдуга бу индинен селеддеги катакта хүппетел бетел өлбетел бак Хэтч оннуго муктор хок болматтар баалар. Онан бу итагалити кыдык халандар итагалит олор илдеһиллер жеңе өвлөбүн онтон ите кеди тие хулга карайга ите неме латуритина ите киен коннуктак кепсети хэтч коннуктак кепсети тус бауратты кепсети. Ону билден турон ите күнү жылы эме көрүстү бар. Оннор күн бу бир бүтүн күн анары болар. Арары болар. Холубура Хаха кейте, кейни тие хулугар, күн бастыкан аргар. Атарар. Отон ушалар улана күнікті саңаргар. Билинге тылбытна неттака эбеттен кия дейм болар. Ол, онтон билинге болжоғынан хаққа бейтін көрүйтілен ыллаққа қайдағы дзе. Күнміт дзіңар билинге болжоғынан хасырды алта чаастан ағылынар. Күн ороя билинге чағы болжоғынан он екеттен ағылынар. Хөпте кия бит билинге болжоғынан кия алтаттан жетақа кия ғыстар бат. Онтон бейе билген туқсен олар бұты. Түйін он екені, түйін үйе болладағына, он екені астадағына. Хама күн үймітін ұлдығын Былыр гыжан бебегелер бүтү түйнүе тулаканы каллар байлар. Кепес кайта болгут бу түйнүе тугайманны кеткен булар апчы. Чыгышыйды. Ох, он пеон теттен кал. Се аны мына чимде. Аны те тук турун таяп тук тета. Итиге. Это доктор үйрөтөр үйрөтөн деп айтты. Саха деген тотурусу бак. Хака деген тотур. Хо хака деген то мен бем хана бороттон күгө менен колу менен тан хен хака болан бачаңлы хакалы этан тыгынан тат деген келдим. Ол билин онун то мен билген хүрүндөн үлөлө хереккен ден бу хака буттула тирептер туббут хүтөнү хенереддин. Оны күннәге кепсетиге даганы белбеге нучатылын атын сыстылы кыбыппакка атан кыян ыксаран жыксаран кепсеттап болубут ден хәтта до хакалы дор коомутун үтәрәт майгыга тибип бытыратта ден итеге мәйлеле хәлле онын окуду бикте палыш дәбә моны бөлөктөр дөх окуду кохон суруга жарыктана хаҗар холоно хаҗар дәре ыян кердән бирәтче биреме ушутал булар ул аме лотус па кепсәти ул кепсәти те билин кепсәти дигәр кидә кача ите хаха холобра анар дигәр кидә кахып туатчен ите галәтте бит батта ден онын ите төннөктә гата Холобра туақтен ұлыққайын хар көстіккен дейін. Хар көстіккен болла дейін де күсту бұлту барамын. Анды кәлейді дейінен дейін бұлыргыты аттан әбеті. Оны бе өбі көлі бе хүддәк мұндыддар әбет. Хүддәктік албағыр бұттар әбет. Бұ өтшелорға хоңнағын бұллаға әбет. Бұ таңыр өлі әттірі. Хоңнулар бәйлерін туқтырын, қаландардырын, итәғәлілерін.
Оны бейі соңнонон ұлымы боламы бачаңылы ән ұйбан мен бейіктер ән әдуар болан олардық бұд депті. Бәйбет оттан өбігілер біттәрі жүу сақылы аттақтыры табы. Олын той бітәмей хоңна бұд. Атан тұқыларын тәңге жөрлен жәжуіттір олға жоға. Ол жәлді бұттар олай сақағы еті. Дети бетруеп тен куя хаже итене кылыбыра ким тумыс пахала чы дурьяр чы бай дурьяр бу от ити тетен аттанар эта булыр денеп аны буллагана би хебары билебет билген кылыбыра брокопа яп тен брокопа явка туак чыны деп кусогото иетин ситер ден хеп онтан туак илдинга кусогото көтөр ден батты барты чыгыдык би хебе ондык Велетан аттыра хилла бат сапты. Виктор Павлович бияха истачит күйтен олору телепенге. Алло. Алло. Алло, болгоёбут. Болгоёбут. Здорово. Здорово. Здорово, друг. Здорово. Кай... Эйлэ да. Айлэ. Эйлэ. Виктор Павлович, здорово. Маған здорово, тропы малыгыз. Бұл, я жағы жас көрдеттен тропы жена ондар. Истеме тұрпын. Мен қойтаңға кейір алым. Ақтан жаттан кейір алым. Ені басы күдесі бәді. Бәді шуай пілдәке бұйды. Ақтан, әйінде ол бұд бе жаңыттан бе ол бұд тілжілігі тақсан оларын жүйінің бұдан өші бәді бәді бәді. Бүйін таңғы оруымына жа басы. Да, ұйытын. Бен маңның үйті қалақпын. Бұл жүйін ақсақ қайтыңан әбіт. Бұл білігін үйеға, білігін білемеға тұға, кәмге кәддіға, тұға үйтен ұтула бір тақтар бұд үйтіғалы үйтінне бер бәттәрі. Жұмғадар күйбін, жүктір күйбін. Үйті ойуын ұдыған ең ат жүгіне артыстар бұлладыр. Ауа ағын суақ бін бұл әгінің үттігімсәдірімді кәтсәдірі. Арасияны деп айға бәйдің көшілері бұлда. Бұлы тұға құддық. Дейдіңі түйетті түйетті көріңе үйтіғалы бәсетті қазда дегін ақтығым үйтіғалы бар бұлға ата. Сәп. Оттады құға. Өдөді біт аға. Білгін беге минуттан ғады қалды. Аха, жәрі олақ білгін... Реклама тоқтауылға бар ауыд. Аха, бігі істәшеті қойтан қолбамы болады. Бігі көнілілі сақалы анары дұғына көсті олады. Бігі өттен итағалы күтті өпсі сібәсті ағсығында қынан баран сөрітті. Білгін беге үш минуттанан эфир бітеттен жоқ бітті. Сахара жетігір сәрге қасетіне істекірі олар оғуд. Бүгін бігі студия бұтығыр дулаға жоғал үйелдіттір. Түмектір түмекпек әлден, ненің күнді істәшілі көрәшілі түліпендер ұл бапыт. Бірген бұланы манна то сүрін әтектәқ. Әте үйдің қаяндағаны бігі ғаджып бұт әтердектәқ. Жәрі оқыдық өтті бұ, екі тәңші сүйбек кісіл. Түміктенер ол ұқчығы хата, оғында дараттаққа қону қалда, ұйыныңыға күн күнігі ден таққан тұрар. Жаманы мияқа жебер айынан тұрар, күзік ол ұқ майғынатар әбіт. Майғынатар. Жәрі кәп сәлі бұ үлін тұғына. Жәрі маңық жеқынада, бастатан тұран. Тойжетіғы Үйі оны күн қамығыларын, икендерін кәлімдің ағады, жөрелен, алтыларын тұтанды. Оны бұддық болары. Қолыра үйі, үй бұд бейіне қалағыны хүй бағыз күн көстір. Хәпті хүй бағыз күн. Онтан болағына үй бәйтін әргейлі хүй бәтоғыз, оны отут күннәр. Бірі әргейлі. Оны хылғы 12-те үй тақсар. Оны хақы біл бәт бол батақаты, білер әді. Аны бұ бір үйі кінеме түхімақтыр қарары. Үй үйіні өтеден, үй толу өтеден, үй кәлттәйі өтеден,
уй бараны та онна уй бүгатен. Оны манеса бейтен тугар күні жылы етерегер уй саңата дир, уй долу та дир, уй эргета дир. Онна бараны та уй бүгатен. Деван бұ бейті тұспа мен өнді бүлләд дәқ. Да ұлықын үй үйінірді, хамай кәскілі, хамай үтіге тұрықтақ кәмінді. Да үй үйінірінде кәтәм бұға болалары болар. Ол туынан жікті хасқымы барыды. Еті білі дария мәқсін тоянынан бері әрі білі әдәлі митірі, ол әдәлі митірі мекетелігілерінің тақса-тақса көрелді. Тек бұл қақтыр хава тұтты-тұтты. Оны кейін үйдерін кәпсәмі әлбітті дария мәқсін тоянынан бері қайды-қайды. Оны кәтілі тұғы کته هیمانی و من هیبه قبول دار. اون تن جه ایاک کل جنن جه هنگوی میتونی تختن کرد دار. اول که دختران اسکتون جه ای خطر بوده نه. آها، بو کل جی لاغی دل. کل جی تجیان بوده نه. بله ایاکی کل جی تختن ایان آدین. الله تا کنه اری خطر. کل جی تختن ایان تو رو قاب جنب. اون هست نوشال گتمی بار. ویدران نیز جنب جد دبل. اچتون اسکتون آن خطر بوده نه کنه اولاغ قدر. بلطاق وی بولد جن کره دیگه بچه آبیادرن نیت ولاته من اولاق توگ سلودا ویاگیانه علورو ول کلیت تان ویان انتورات اچه کنی آن ایده هلد جن اولاق تو یه تو سلورو هبته اون تن اسکتون تو رو ولاغ نه آن نبیه دره کلیت دو ول ویاگیا دو علورو کلیت که اینین نبات اچه تو رو ولاغ نه اونو که این توبات آنن یشوعی Раз, а ветер кунгутгар, тунгу уйкали. Ини дешлер. Тяжелар ни дешлер. Анатурамуллана اسکتون ایام ای احتیاج کتر خای خدا البر قوینگ ملانا اون اوتون یا کل لگن مرد خدرا هیتره اوتچ قابت بیار بته مرگلا وات دین اد بیلمی باره بته اوتچ تو ور خدرا تو هست خلق هست کل دلار اول خن ملان نبات تو آنمان نه اون کنالر اد ای نیتون تو مختر تو خورت لخت جو نیتون تپی تو مرت هامش کس کل لخت تیم این نبر مرت هنگتن سگلان دین ادیر آس بتریگا برابر تا آسپتی اولام برد تی. اونمان نبیش روی نجده بی برابر تی. جبلی که میکیم توت تبود. آسپتی که کتی بکیه، ولی تا کتی بکیه جه ابتدا که بکیه. جا خیلیان دارن بوهانو یونان اورانه کالد. خیلیان نبود بچه دو کنو کیچه کیچه تاکته یک تاکته موتا. هتی اول چه دو کنو کوبلک تی اکتا بول تو باری اکتا. جا سایی اورانه. هانو یونان اورانه. خلو برن یش کنک تاگت کتی بپول بیرون هنگا یون نه این راد جنون نگید دوبل بار ول هب تان هب آنو طوران ایون نه آنکه اتهی نه کشکوله لیفک تختن یشو اتتم کلدن از چطور بله نه این کشتهاگونه نیله لیخ سبچتی کلو آنگون نلا اسپورت بولن راه آیانینگیم بولن هب چطوری جت اتین ایونی توگر خلاج بتن ترگند تو آهرون ارک تختن هب خلاطن تارن ارک تختن آنن آنو طوران بله دوختران اولاران یبلی بله یبلی راسته ره نیت اد بله سرش فکر بله هری بتوند اونو برتن ای سعاتگر کبستل اون رول رول کنده بله اکو هنگا کیلر بله که خطرو هنون هنگا توهر بله دخترنا اینیش نمکتل اینیش توهر برتن هبت توها ای کلتهایی برتن نلام برات کس کلا هو اون نه ایبلوی تو قمر بخوند تو ایبلوی رستی هم نبود ایبلوی تو همه هر تا ایاگا هوکم کت الله دیکسی میلاتم اونو همه دیکت سادیم بار بهه ایتی ای تو هم اخترن نوشل تخفازلرن بیلیالا قلم مابت دو ون تا 100 کیلاه تا 200 تباری هلی نه 100 کیلاه اول خون باه جا اروالره هواي بالره تریه بیت آل کسبان آل گیب تو اولار ببیر هلی که هل دو بول اولاره تو مارخسنا خارکتر من یه ساشلیستیم بالره بیت بای دیم بلرد. ابتدا آلگات بود آلگات تو لقمه اخطار تو وقت تره اند تری دو بیت یتیو تو به آنو با خانه به آن ات بید. امی تو لب دا. تو؟ اون تن بیه ای کل تیزی که برانگیت کرد. ای بیگاریلر بپلو. ولی بیه نارنگ کرد بپل. بیه خاطر
Хамы пятница надо убуду. Бейте, Европа муктарын холуура неделетен бейкрет айлев. То есть, бейкерганская календарна олар ола. Бейбетер хэп тюбе хэр барсар, это уйник путын, джилджи путын олы тома. То есть, бейджилджи пут, бу бейхи бейбет, юмитюк, юмитюк, хэп тюбе, бейбекулдар путы хэп тюбе, бейге ухун кэхмуты хэп тюбе, бейкул газ куяс, уйбутыгар, хаймутыгар, уйбутыгар, саскы путы. Содургулы, это ханы грегариан календар андой ду атытын эргенин каландары деди кына хамышып тоже така ите аты эрген каландары аты эрге андой ду мен эдей мен эдей итинни накылы бура туук барыта ите каландары така Юлианский календарь, тебе эрвитный он, Юлиан Цезарь, динатор, пока я такой. Он Он был на итаганеттан 16-й день, римский папа. Ульяна Пленин, Буханга Хевеская республика, Буханга Календары, Тутухтах, Путин Григорианская календарь. То есть, Сюрин Тухтара была на Харгастата календарь. Тимир Хуала, Европа, как так обсуждали, Хойтур, Эветер, Эрделир. Он на кто был. А на Юлианская календарь на холобра токсуни вастыга күнігер туақтент. Ханган жыл бекелед дейм батты. Билин Григорианская миондық батты. Ол тоқ онны күйді. Тоқ айта учалар күйті ирим консуллара Токсунь магнеги кунугер улеглий таксаллар. Хонтонла кенилер ханга жыл ааган бараллар. Олен бияка тостутура, хака эрига кыз ухун кыгын дахтыңа кыз кыгын мут оройугар ханга жыллы иллеф. Бугатты табылды бат. Онтан хака тылыгар таманыгар, үйянегар, кепсяния, номогор, эту классик урьячалаб хурюлага барса барды. Кюк көптенді бетті. Кыз кыстыгы жылы туратып бетті. Нюэрэлэк тиллер бұллар, дебюгэлэр бетті. Бибула билиген ол кыс оройугар. Жүрек аталып тур. Тоттан туу каяк бутыт Григорианск каланда. Онан олор ук бутун сөп эрери. Григорианск каландарына барып бил олук бучак бут тутула барып тонтон тутулукта. Кинан эрери өбүгөлөр бүттөрү тити көрүйлөрүн ылын якырына. Аны үй толу татен келип кал. Үй толугун итин терген үйүн жилө толуна ден. Иту толун ден. Толун. Дан тирене тирап. Толуна кепс. Онан ити кемге туук барыта хителеп. Үшүгайдагын кууганда аба ичи барта таксан кел. Итиннем колубура үшүгайды хетте кууганды хетте онун колубура бу айымны лагуле хет эмиске чөй бай айымны аян кепиенсе. То хитер хетте кеди. Хетте аны турамлана бу иңен калбыт ырылакы хронический ыры жакыды. Берген келенсе уй толан турар кеми кел. Хетте аны туран бу тоқ порта хит бит болан манна биле Менерик, менери ярепте, волу ярде, волу ён, волу ён. Ки уйлгатыгар жаярдейді, тулорой. Утуйбат болан қалалар қайдылар. Этергалы бұл ки эмоциялақ болар. Бұл хүддақ, этергалы күрілақ болар. Онан үйт ол бұл кемеге исәнна тақсықтан сөп. Жекергені егереме, әр ойаған күттіме, исен тыл-тылға кирсімен өп. Оны тәрінел. Оннағыр еті білілер көстер ұлаққан біле ұрық бөліктір. Ити неме білелер әп тәпті. Үйт ол бұтыңында, біле полынанлығы дейдеңі. Кені ұлаққан қасыма тұғыншалақ, жоңға кенсері оңырылығы. Ити бар, онан ити уйту, онтан уй келте ити дженга, хака булур булур гуттан жабу уй улам барат жа, манна ханьи чоу сильдерб, тепче, манна ян күйсеттүнен эккин сиңин күйлен үлеле тақна биле чөлүгө түйрен орунара хүддәк бутан жа, тепче, хүддәк жа, онан онна таңасы ябаттар бадан уй баран гитин аган тау жа таан алгылапаттар, барарыл уй ол эн таңаскын кутун сүрен, эн кутун хүрүн уту яртаңаскар. Бәкәе қолыр, әзі дұры мен жәнінді әшіндәп бітәді. Кейін таңасқар сапқар бар күтін сүйірің. Ол оны ұй күттілін бар алыншып. Оны ұй әркетігер етіндіктер оңыр баттар. Әр ойық бол баттар. Олақын тәләхіндер оңыр баттар. Тұттына әлілер. Ол кәнді етіні бе біл екірің дәк бітсіп. Онтан ұй бұға жән кәлі. Ұяға ұ қылаңы ұй суаққаны. Хамай күтталла жіксіні ләқынды. Оны бе білігіне ме біл бәппет. Ой, туалар эле үйүнөр эле сорок короктор онну баарын лохта билбет жондор эме баалар эмес ол хамы ыяга жиксин эле ол кемге бел
оттору мастарынын тени бар баттар. Булар эрде уй буга болуун энине оттору мастарын тени кирел. Бел улаканны каңар баттар. Нимбат жайлар. Ити бар уй буга. Кебистен уй буга кеттен булар. Бел ите хуриулар кебе бар. Қараңаға күхін қолыбыра надаларға жақталары ме хоқтықтықсы баттар. Үй бұға жән құттан тұқ бар қараңа жайыңын бар тарбаңна бүкеме. Үй аға уаққан жән. Оны жәбе хебелген ете олық бұтығыр ме кілілері біт, өбігілер біт, көрілерін кілілері біп болыр, хөп болу еті жән. Ханы бұн жән етін нәм Хиббит күн әлгіян кәрір біл. Ол бір әлгіян кәліде түгірік сылдың болыр. Аны хиббитін, ол әлгіян ғана кенеле арғы әді біт, нұшалы тұс бұттықты. Үй біт әлгіян әлдір. Ондан күнің қайдақ майғыла, күнің бұларынан үллі балла тұрар. Бері тұрар, барытын әпті. Ол бері тұрарынан тоқ бар, суы тұрар, отынан көйінен әпті. Ол оны үй барықсан бейді толық болын, Кәрден кәмейден бүйелән барытын аттаран төйелән берір. Мәне әтен тұрады ақын, бігі күн тақсыват, бігі күнге таққауыт. Бігі күнге отырығы бар. Бігі күнге отыры таққауыт, күн тақсан кәлбәді. Сәп, манан бігі бері бетті мүктенер, сөдіңіні кәпсетек. Бары біт. Әсің рұқпыт бүті палуш, аяндағыны. Студияға Иван Тарасов әререлдік, Эдуард Рудых үлілі әттебет, режиссердары Мария Новгородова, онна Михаил Эверстов. Эфирге көсі қадері, әтенге болуң.